Explosion Fightseries on jõudnud oma lõpusirgele natukene veel ja me näeme täna õhtus peamatsi, aga meie Mirkoga oleme siia kaamera ette kutsunud Kevin Renno, Thaiboxi treeneri. Sa oled neid matse täna kõike näinud. Kuidas kommenteerid? On olnud huvitavamaid matse ja natuke vähem huvitavamaid matse. Aga ma arvan, et Maxim toob kõik need kastanid tulest välja ja ta näitab tõelist tulevärki. No sina oled ise ka Maximiga treeninud. Millises vormis Maxim on praegu? No hetkel ma temaga treeninud ei ole, aga ma usun, et on kindlasti heas vormis nagu alati ja ta kindlasti näitab väga head taset ja ma hoian oma pöidlaid pihus ja ma usun, et ta toob need kastanid tulest välja ja jätab selle tiitli koju ikka. Kevin, millal sind võib taas näha boksiringis? Eks me elame ja näeme. Esmapäeval lähen taise, teen natukene seal trenni ja siis me vaatame. Kui vigastused enam ei sega, siis ehk kunagi näeb veel. Mirko, sinu küsimused. Võtab sõnatuks Kevini vastused, et ei oskagi koha otse midagi küsida, kuna tema vastused oli head. Maximi matsi kohast oleme juba rääkinud. Ma usun, et Maxim võtab selle matsi täna endale just selle pärast, et kõik, ütleme 90% inimestest on tema poolt. Maxim on kindlasti rohkem motiveeritud seda matsi võitma kui Zahak. On täiesti kindel ja hea enesetunne, see motiveerimine, see kõik toobki selle võidu temale. Sinu ennustus viimasele matsile, Kevin? No, nagu ma ütlesin, et ma olen kindlasti oma pöidad pihus Maximi jaoks, aga see spordial on kahjuks selline, et sa ei saa kunagi kindel olla. Siin võib iga kell midagi juhtuda nii, et ei saa kunagi kindel olla, aga Maxim toob võid koju! Oh, yeah! Maxim on kindlasti palju paremas vormis kui Zahak. Seda võite piltidelt vaadata, kallis sõbrad.